Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Thank you very much for watching. God bless you. My returning viewers, my returning subscribers, thank you. I so much appreciate. One love. If today is your first time, you are highly welcome. Please consider to subscribe and share. Smash on the bell icon and click the first option. Thank you very much. So, my darling people, today I bring una gist from Nollywood, Nollywood industry. This month is like this month, January 2021, na month of sadness, month of, I don't know, evil things just dey happen inside Nollywood this 2021. But before I tell una wetin happen for inside Nollywood, make we first of all talk about this beautiful lady wey una dey see on the screen. Yes, she's a beautiful lady. Her face wasn't looking like this 2 weeks ago, but today this is how this lady face turned into because of all these organic creams and organic, I don't know, anything on internet now. Everybody wan try on their faces. Organic this, organic that, this, that. See what she applied on her face, made her face to be looking like this. She wasn't looking like this. It was what she applied on her face that turned her face to be looking like this. This is the screenshot. I screenshotted this one from the website. I saw this one. This is the lady. She said, "See my face, so make una see wetin dey happen to my face." So based on what she applied on her face, na im make her face come dey look like this. For those beautiful ladies out there, you want to bleach or you want to apply orishirishi on your faces, please be very careful. Very careful. She said, "This was what black dye did to me in 2020 November." This is the very lady. You can see this is her official handle. She said, "This is what black dye did to me in November 2020." So see, people say, "Ah, but why is the picture funny?" I don't know. This is not funny. The first comments under her picture said, "Why is the picture funny?" This is not funny. This is not funny at all. Please, ladies, before you apply anything on your faces, make sure you read the content. Read all the things they used to, you know, produce those creams. Such creams that will make someone face to look like this is poisonous or dangerous for your skin. For real, this is bad. But anyway, e no concern me o. If you like, learn. If you like, don't. I know say some people go say, "Wetin concern you?" If you don't want to apply those organic creams, others will. Continue. I wish you the best, and I pray you no go get to see the one wey go make your face come look this way. Let's move to point two. Today, let's talk about our sister Ebube. Ebube just lost her mother. Her mother just died. May the soul of the mama rest in peace. This was what she posted on internet. She was the person that disclosed it out to the public. May the soul of her beloved mother rest in peace. This is the face of her mom. Na her mama una just dey see so. E no easy o. E no easy. For people wey no know Ebube, Ebube na Nollywood actress. Na very strong lady she be. Very, very strong lady. She's beautiful. She's talented. This lady don act more than 140 movies. More than 140 movies. So no be small babe she be for inside the Nollywood matter. In case you don't know who she be, she be Nigeria actress. She was born on February 24th, 1983 in Anambra State. Ebube was born into the family of six. Na she be the elderly person, and she grow up for Warri, Delta State. She studied and obtained a national diploma in mass communication from the Federal Polytechnic, Oko, and later enrolled at the Nnamdi Azikiwe University, where she obtained a degree in mass communication. So na big madam. And according to the net worth wey I dey see for here, they say she get her net worth is estimated $700,000. You know say all these our ogbonge people wey dey write all this one. I don't know if na real, because nobody enter her account. I don't know how dem take say she has estimated net worth of $700,000. She won the Stylish Female Entertainer Award in 2015, and she also won another one, Most Promising Actress in Nigeria, and then People Entertainment Awards, the Best Actress of the Year, African Magic Viewers Choice Awards, and the Best Actress in a Leading Role, Best of All Nollywood Awards. See award wey only she don pack put for body. It is well. We don know her now, in case you never know her. She's beautiful. She's a model, and she gets more than 5 million followers for Instagram, according to wetin dem write put for this ogbonge website. So may the soul of our beloved mom rest in peace. Indeed, na sad one for Nollywood. E no really easy for you to lost or lose your loved ones. E dey really, really difficult, especially your mom. Man, it's really, really touching and heartbreaking. May the soul of her beloved mother rest in peace. May God grant her rest. May God comfort her family. It is well. Anyway, my darlings, make I leave una for this place. Make una continue the discussion in the comment section. Thank you. I love you so much. One love. Hi, my name is Olumide Shepherd. I'm the recruitment consultant for WA Tech Finder, the recruitment arm of WA Courses. I specialize in finding students job opportunities once they've completed our courses. On behalf of WA Courses, I'd like to share with you some of these digital media courses that we provide. We run online courses for manual software test analysts, advanced automation software test analyst, foundation automation software test analyst, agile scrum masters, manual test manager, business analyst, WordPress mastery, and penetration and security analysts. So, if you would like to get on one of these courses, I urge you to follow the link on this video. Once enrolled, you could earn the potential of between 35 to 50,000 per annum. So, think about enrolling today and produce a better opportunity for your future in digital media courses. Thank you very much.